Өтекенен эфирге сақасыр информационны бери студияға Любовь Гоголева. Элентен жокускайга көтен испит самолет күн жыл улары итигар түбеген алжаннан. Көтүү кемигер самолет тумсун частырыт испиттер. Полярная авиалиния компания билигин бу түбелтене сихили Росавиация үйретерден хитнерден. Бу хамгия көтер ал өремен кәнеттен аны хаган рейске тақсарын бұхарыға. Белетен әттеха самолет көтүү текипаж үлігіте 33 пассажир бары билер мантан 14-де оғы. Республикаға сүрбе 5 бағары білген омайара білетінер, от үйе бүлі, бүлі, горне, кебейі, нам нюрба усалдан, усмая хаңала сарайынырғар турар. Бағар кеме сағаланығыттан бағарнайдар опсая сүз бүйон алтта бағары омыларыға үлелетлер. Бұ кемге регионға қысалла бұғымайғы режима салғанар. Ханалас улугар утахама тақсан улоқтоқ дамбатуға бардан утахама кыралан түхүйден сабағалап тұрат өттөрүтүн бучаска утахама тақса тұрар. Кутталлақ кербеге дері көрдері уладыр түгенігер оройон ықсаллақ бұғымайғы режимін білдерірге бәлемден улоқтоқ жүгурнай сұлыспа әйтінлерді. Бүгін Илдар Ханебейінен толыра чайсы Николаев Арабочай сырынан мен ханлас улугар үлелеті. Күн ұстата салай әтчі, аруйынға тұтылылар әбиектері көрді, қағайысты балар үлелерін күтті білісті. Сақызырнағы темір соллар акционерна компания генеральный директоре Василий Шымохин станции толыру күм татыгар кейден 6 миллион тонна тағас сағаланар күқтағын егетіндерді. Салғы рабочай бөлек маяға саңа кенчәрі оғы хуяныгар сағаланар күтталлақ Дмитрий Хадулов адынан нұрот айымнетін жетігер сұрытты. Күнікі саңарыға Райса Николаев аллара бесті қолелеті, мен қанлас ұлуға жокускайы күтті сетемнеген, сүрін транспорт солуын кейнінен болуған. Эккі тұншалтут сылғадері ұлу сайдытын стратегетін правительство өйті. Оройын социально-экономической сайдыта республикағары болбаққа бүтін дойду қотықылу ленгеттігер ұлған солталағын салай әтші білетеді. У нас есть полная уверенность, что к концу года уже движение будет полностью открыто, как грузовое, которое сегодня осуществляется в режиме временной эксплуатации, так и уже появится и пассажирское сообщение. Сегодня мы видим, что готовность железнодорожного вокзала она очень высокая, ну и всех сопутствующей инфраструктуры тоже работы проводятся. И я уверен, что в установленные сроки железные дороги Якутии с поставленной задачей справятся. И, конечно же, для нас очень, еще раз хочу повторить, важно развитие железнодорожного узла здесь, в Нижнем Бестяхе, как в будущем основного транспортно-логистического центра нашей республики, да и, наверное, всего северо-востока страны, особенности в случае дальнейшего строительства моста через реку Лена в районе города Якутска, вот Нижнего Бестяха. Отыеты сиренжонугар күйтүйлі ғуғын күгінгі бәлемденер түбіктәғы, мен қалан сайылықтарғар сыл тақсыр оту бұлынарға үрін үлгене рүлітерге қағайыстывалар күргімнәқті көлеліллер Марина Трифанова сюжатығар. Мән қаңғылы сирі ота өлгім үйінілің кен нәлемен аластардағы тұру үліхеттерінен бастыңы әнісіттарынан атырыр. Республикаға тұй қайысты батынан жарттанар бір ұлған ұлығынан болыр. Күн бүгін ұлысқа уахеттен әлекке 32 сайылығынан тәрәхіне қайысты балар бір ділен ғыл көхен тақсын олыр-олыр. Оның опсая үс аңар түгінші. Сүйі тағысты олығеттен 15 балтыра түгінші ғынырынаға. Тағыстылар. Үйт тұптыры тұттан қамытын әтік қылғасты кәтір болаққа үс түгінші 670 тонна көрдік үйті тұптарды бұд. Байылғы ғылағы бұламы тағыс түгінші 5 тонна үйті тұптары яқтақ бұд. Нәріктәй нәлігін төңіргестәк сайылғары Михаил Егоров қачықтамыд әпетінестәк тірілті ғынық сұттары күнгі сүй-сүббі нағығын үрін үлгені үрілітәлілер. Бәлетен әттіқа сайылық электроуғыта соқ болан сарсырдаңы онына кейхәңі ғымға дизел үлітәлілер. 5 даярқы тұтыр, 6 солбық бар, ұнтыматтан дәлші бардақ ұнды. Жәлімден айлық бұтыр нерейдер бұт ұнды барандыр, ұнды тұралдыр. Үйт тағармасына күннете кәлен үйттерін тұтан Павловскайға сабоқ келдер. Үйт тұтаачынан сайылыққа опыттағы үліхет Зоя Тарговкин өлелер. Тұтан опсая сүй-сүрбеті бәлік бұт үйінек. Онтан ұттан хабуаққа тұттарар бұт алты үйістен таққа әтті үйіске чүттейер Оны тіңіхәлер бүті жөйді бара нехәлер, ханға тіңіхәлер бұйыл сүйістен тағыстылар, әнтін әртен тақаны үйір болылар.
бирди ынык сыт сүрбели на көрөристер Марфа Нестроевага уркусылларга оголора күскөмө болар бит болдактарына билигин сеннере сайылыкка таксыган улухан көмө болаллар бит. Сылнай гаран ебит. Катар болан не бралим сеннере көмө яр болгондарынан айтчабыт. А так та сайылык кен шөйбө боллач. Кенники сылларга эдер улеттер сөйү көрүтөр сыстыбаттар ден ынык сыттар санааларын үлестерлер. Билетенетте кабилигин кайсы сөйүтүн аксаны 300 төбө. Мындайга кыстыкка кирерге саңа хотан тутуутун үлеттер турур саллар. Марина Трифонова, Александр Шадрин, Сагат Левинте, Мегаңалас. Котугулулинге федеральный университет тутар камгыета бу неделенен үлетин түмүктүр. Магистратурага документу туту эмиет октото. Туттар саачылар сарсыңыттан кири тургутуктарын ахан сағылықтаран, бүгінгі тургунан опсайы уэрақ бары көрімнергер 15 тыгынча документ кирді. Бир келем экзамен түмүктеринен документу өссө отыйын сүрбі 6 чиглатыгар дери туту октаран, онтон бұлый сүрбі 9 күніттен уэраққа кири бири кестері тақсыйықтақ. Аспирантураға, онын ординатураға туттарсы сарсын түмүктенер. Был биэха инновационный тох сайды болла, того где таха был готан колл-центр улелята, он на абитуриентар онлайн заявкаларын тыяхтанистин. Он на заявкан халларын, бәдерин, аттарын, суолларын, контактны нөмерден халларын, напрямую в приемной комиссии пятнестях секретардары кинеркетта севәскә тақсаллар, он на подробной консультации берелер. Жакускай Готын сүрбе 100 күнүттен 35 номердагы автобус төттөрү руку кайыскатынан сырытын сагылыган. Анын Черновцевская, Кулаковская улусалары Холбон, 200 номердагы универсам аттыгар токтур болуга. Онтон бу сатурутагата Марат Болосатыгар онна Национальный музей аттыгар келлер бүт токто булларын суугун уруктаран. Улар ийни бу агаяк кемигер автобус саңа сырытыгар Джон Сылжыда белетенметеганен маннык быхарыны ылынылар. Жакускай Лохтого Анна Иванова бир уенин ордан сүз сагын томточу толла. Арыма кыржагас тыгынча тогосуз он асыллакка жаркан нелегер күн сирин көрбүтө. Сери оттак сылларга маңнайгы петилетка колхозга бирге жерде бүтө учуучугунан сылжыбыта. Түрдөн бехе сыллакка ыл болон Жакускайга партийный школага библиотекарда бута тыга айсыбатын техникумгар угунну күлелебите. Кас күнү үөрө көрсөн жону кытта ягас саягас сылжан үлелеэтакка кихи мутугунан бурагар муңур уетигер тиерден ытык кыржагас санаатын үлестер. Маны тең камсаны кихи ологун ухатар дир. Бу күннерге арыма кыржааска үйе сас белени туттар быттыра. Чурапчылугун бир бастын көрдүрүлө улыбка уяна 1961 сыллакка тутулуу жети эргерен карбак туруктанан 2014 сыллакка көтөрүлүбүтө. Этикемтен уян коллектива 2 сиринен кыырагас ого сылжаргар табыгаа суук условиялар жерлерге көчпүтө. Ухуян 204 местелях санэджетін тутута 2017 лаққа сағаланан ен үбіләйіні көрілуәкке туту сылыстата тоқтан тұрбуда. Онтан бұйыл мұзыстар Хүрбалты күніттен частный партнерство республиканской программаға керсен туту санаттан хүргүтілден сағалан бұта. Күн бүгін 133 оға 2 приспособленный зданияларынан оларын. Бейдестері Рукута ЗАГС дейтек кетестек, бейдестері культура управлентин дейтегер. Білден тұран оға хиджаргар табыгаға хуақ делер бола приспособленный. Онан күн Күнайы бұл 133 түріп бүте, оны күтті апшасынды бүтінгі бұл 204 нәді сапыт 2019 сылға 400 кварталға үліға кейреден хүрден әрене біт, онына күйте біт. Тутууну силим хачықтамы тіпетінсті ақтарылты ылысын білген 13 кейлі абіргеді сарсырда ағыстан сағылан кейе қойыпқа дере теген біспақ көледер. Басыдан тұрын соқырын әпелекереке бұтын көтен қағылапыт. Он на бегун междуэтажный перекрытие опалу контролен халатывает, бегунниттен. Так, когда неделя ортота ин, кутан бланны бит, бастыки междуэтажканы. Антон же икис тэс пыль вертикал катгар барих бит. Байыл булла беги сылбу хару путин, табу монолитный каркаган турорам бетерихтах бит, калатка бутын, он на фасад мухлухта. Күтүлөк туту кемигер бүттерере келер сыл төрдүс кварталыгар кыражайын тилләчилер саңы хуянга билилерин көрүүлөрүн каңытыктыра. Айтилин Семенова, Саха телевидениеде Чурапчы. Огону хайдах барынан алынарга харыңатчы жекерген интегрированный сколоты көмөлөхөр. 2012 сыллакка ураты бурайыгы психолог Татьяна Сабарай кин онна харысхала мал фонда сагалаптыра. Бу сыллар тухары оскола хинен арас диагностах оголор астылар терехине каздалуска ыттылар. Үгүс төрөппүт бээтигер тухалагы билен оготунан кең туттарга кистелең таландарын арыергү үрөнне. 5 күн хигер харыңатчы сколага аутизм ырылак оголор төрөппүттерин кытта билини ылбыттарын тухулур суруп туттулар бээлерин күстеринен. Ахыныга санааланы онна доордугу тугунан спектакль турордулар.
Артур, уверенность. Италия биллилях сүйрүге жокускага кистүгүлүн келлем. Паула Винтурини эмекен улугар андай дутага рекордолох турга беленинер. Кене хил 90-нюга 10 градустымныга сүйрүктэх, билеген Паула андай дутымны полюхун сайына кайдагын картыскага видеого хуллан. Сүйрүк андай ду орду куя сирегар ультрамарафон сүйрен рекордолох таубыта, аспыцылга Иран кумах куяргар 6-7 градус куяска 7-15 километр сүйрбіте. Мин 2019-1990-нюга томтортон эмекеңе дейри сүйрерге соруктур урумудум. Бу сирдойду аандойдуга тымныытынан атырар. Түхе биерестені тоқтолысу сүйрербин билигин этер кығым суық, оны билері көрері эмекеңе барахырыптым. Суолай ихе сочетода суоғын ихін баран келбекпен астымным, сақалар тығыриге қайда олыр-олырын көрдім еттім, кығын онна сайын тост-тоспа жаған алыр ебіт. Илях рақпынын көрін чугастық білсебет болан олысы сөбіләйдім. Футболга андай ду чемпионаты гар саха сереттен тюрдан волонтер улелеті. Кенлер Санкт-Петербурга талылан чемпионат терьер бөлі орқыттыстылар. Сорох волонтердар таз дойдуттан фанаттарға көмілестілер атыттар метроға стадион улелетілер. Чемпионат бүтіуте терьер кемите дойду салалтата волонтердар әнкеле суық улелерін үрдіктік сыналатылар, келі ылжыттарға көрсі, семей бұғыларын хен мақталарын әттілер. Маныға саха серен бересте бітелілері мие болақан тәрәхіңе бейі қылаттарын келдер біттеріттен үйрен кен тұтталар. Футболга андай чемпионаты гар Санкт-Петербурга өлелебит түгәммен алыгым тукарай дисен сылжем дисенбен тога жетерге маннык түгән каспиди ки алыгар бир дәре болар дия касып андай чемпионаты Россияга күнай болбат олеген анна волонтер дабыпнан мен кен туттабынан йөрәбен. Бұжастағы сақалы тағыры бұтетінің болғым тауат еген мақтал күйін ұстата санонлары бегі берелер бүтін көре істе кәтей сылжын. Әтенге болын, аныңыз әфердерге көрсек қадері.